Nyai beutôi, nyai beutôi u darat keunoe, kamoe bantu bina keumampuan. Nyan hana bantu di pemerintah. Mampu ya untuk memberi makan mereka? Mampu, insya Allah mampu. Kalau memang mereka nggak diturunin ke darat, apa nih yang diambil langkah masyarakat ini apa nih? Tergantung masyarakat. Kami menjemput sendirilah. Kami akan jemput ke laut. Bang that gob dah teurimong. Kon tayue pam mai keudeh kon. Di Malaya itulak. Ho nyang ijak itulak. Bang tayue Aceh nyang teurimong. Teurimong. OIP, OIP, OIP. Nyan ke, tem lagi plung-plung ke. Rolling nya ke. Ha, kiban bang? Waalaikumsalam. Na troh nyoe pat awak polsek, na pat dari Koramil pih na. Ha, ban. Kiban? Nyoe kan geuba di polsek geuba apa? Troh Bang Bulé ni. Geuba polsek geuba. Bang Bulé ya, polsek. Ulôn telepon polsek bah hana udép. Ha? Ulôn telepon keunan bah hana udép apa nyan nyan. Oh, okey, okey. Ureueng nyoe ka troh. Nur Hussein. Ya. Lôn telepon polsek, polsek hana udép. Okey, jeuet kah? Umur 27, berarti 20. 20 lé lah. 20 lé, eh? Oh, Ipin tu, eh? Ai, kena bayar, anak ikan apa yang ku? Iya, iya, ya, awak Rohingya. Melayu balap. Nyan bang, guys. Melayu balap nah. Nyan bang. Eh, apa ada? Wih, itu dah betul itu kirim. Itu rokok lagi, Pak. Hah? Ya. Gede lah, gede lah. Kem dak badan terima sedekah lebih. Kan ada juga. Bukan apa ya. Sampai terima sedekah lebih dah ni. Kena abang itu, ya udah. Ngapain tuh? Mau capek kali hari ini, Bang. Kena ini lagi semua. Ya. Udah itu, tawasi, oh, marah ya. 60 meter. Tak kira, kamu berapa, Bang? Jom, jom, jom. Okey, siap, siap. Eh. Nyang jabatan tu apa ju? Pana moto, eh? Moto, eh? Nyan, guys. Ai puwoe polsek. Ai puwoe polsek, guys. Warungnya. Paling wét-wét.